Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Kadang terbang sehari sampai 2-3 kali. Belum pernah lagi saya ketuk pintu pilot, saya nak tanya, boleh saya tengok lesen awak? Awak ke sedang sihat? Tak ada mengantuk? Kenapa saya tenang dalam pesawat? Kerana saya percaya. Kenapa orang gelisah saat hidup? Kerana dia tidak percaya. Percaya itu dalam Islam namanya iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi, 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini, 0822 4739 5624. Sekali lagi, 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa ma labista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian akan lapuk. Wa ma tasaddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'un la yatajazza. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'du. Kalau tuan pergi ke Makkah, jangan sampai tinggal sembahyang. Sudah lama saya sampaikan tazkirah, baru inilah di hadapan pesawat terbang. Nah, ini ada pula pesawat. Encik-encik, puan-puan, tuan-tuan, jamaah Royal Brunei, insyaallah semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Agama Islam ini agama yang bukan mengajarkan kita setakat membuat celebration, lahir akikah, nikah walimah, mati takziah. Ada 3 stesen, lahir, nikah, mati. Bukan, itu bukan ajaran Islam. Ajaran Islam ini mengajarkan kita bertanggung jawab atas semua yang kita lakukan. Inna sam'a, yang didengar telinga, wal basar, yang dipandang mata, wal fuad, yang dipikirkan akal, yang direnungkan hati, kullu ulaika kana ashu mas'ula. Semuanya akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita bekerja di sebuah corporate syarikat, itu kita dituntut hanya dari mungkin pukul 7 pagi hingga pukul 5 petang, atau kadang-kadang sampai malam. Bila kita sebagai seorang pilot, mungkin kita akan dituntut untuk aktif mempertanggungjawabkan semua aktiviti kita, daripada kita take off hinggalah landing. Tapi kalau kita berislam, dari mula kita lahir sampailah kita mati, semuanya akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ayatnya kita hafaz dan kita baca dalam sembahyang. La tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Semua na'im. Na'im pakai ain, na'im artinya nikmat. Tapi kalau pakai hamzah, naim, tidur. Makanya baca Quran mesti elok makharijul huruf. Rubbatalil Quran wal Quranu yal'anuh. Berapa banyak orang baca Quran dilaknat Quran sebab tak betul baca Quran. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak pernah salah. Kenapa? Sebab tak pernah baca Quran. Lebih elok pernah salah sebab baca daripada tak pernah salah sebab tak pernah buka Quran.
Bila tahlil baca Yasin malam Jumat pun setakat buka saja, tengok-tengok orang berhenti kanan kiri, tutup balik. Kenapa kita membaca Yasin di Brunei Darussalam, di semua bumi negeri Melayu tiap-tiap malam Jumat? Sebab di situ kita diingatkan bahawa semua akan diminta tanggungjawab. Wa in kullul lamma jami'ul ladaina muhdarun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'ul ladaina muhdarun. Muhdarun, kita akan dihadirkan, didatangkan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bila kita dah datang menghadap Allah, maka lidah tak boleh menjawab. Yasin lagi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut terkunci, tangan yang akan bicara, kaki yang akan bersaksi, semua yang kita lakukan dulu. Itulah maka setengah orang tak ingin mengaji. Sebab dia mengaji datang rasa takutnya tentang masa lalu. Siapa yang tak pernah punya masa lalu? Semua kita punya masa lalu. Jadi bila ada seorang lelaki berkata kepada perempuan, aku ada masa lalu, aku masa lalu, engkau pun punya masa lalu, masa depan milik kita berdua. Boleh untuk status esok pagi selepas saya balik malam ni. Jadi kita memang disuruh untuk memandang masa depan. Yang masa lalu banyak silap, banyak salah, banyak dosa, telinga dengar macam-macam, mata pandang segala macam. Kita segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seelok-eloknya bertaubat adalah mandi taubat. Macam mana mandi taubat tu ustaz? Mandi semua basah. Mandi di toilet ke atau di bilik mandi atau di mana? Terserah. Apalagi di Brunei Darussalam, bila nak mandi lepas di kampung air pun sedang mandi. Kalau sampai ke tengah, bukan cuma dosa yang lepas, orangnya pun hilang sekali. Selepas bersih, kita pun sembahyang sunat taubat. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Insyaallah dosa silap salah kepada Allah lepas, tapi kepada manusia belum. Hutang piutang, pinjam meminjam, gadai menggadai, semua mesti kita lepaskan. Itulah mengapa orang sebelum pergi ke Makkah haji dan umrah, dia jemput jiran, tetangga, kawan, sahabat, semua makan minum. Selepas dah bagi makan minum, dia pun bagi kata alu-aluan. Saya insya-Allah akan berangkat ke tanah suci. Bila ada silap salah saya seselama bertetangga, berjiran, berkawan, satu ofis, bersahabat selama kita kenal, tolonglah puan tuan maafkan silap salah saya. Sebab semua dah makan, kata dia, alhamdulillah, iyalah kami maafkan. Asal kata dia dah maafkan, selesailah tu dah. Tapi masalah wang, masalah pinjam barang yang belum balik, maka mesti kita balikkan. Sesiapa yang curang kerana kawan lupa, wa may yaghlul, siapa yang curang ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah, dia akan membawa kecurangannya, kebohongannya, tipu muslihatnya pada hari kiamat nanti menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kepada Allah dengan taubat, kepada manusia dengan minta maaf. Selepas itu pandang ke hadapan, jangan terlampau banyak memandang ke belakang. Itulah mengapa bila kita bawa kereta, cermin yang memandang ke belakang lebih kecil daripada cermin menghadap ke hadapan. Kenapa? Supaya kita jangan habiskan waktu untuk memandang masa lalu. Pandanglah masa depan. Ini pun boleh juga untuk status lagi. Kalau boleh kawan, teman, sahabat semua jawab, kenapa cermin ke belakang lebih kecil? Nantikan jawabannya esok pagi. Kawan pun komen,
Aku pun dah dengar itu dari Ustaz Somad. Di mana engkau tahu? Channel Ustaz Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Semua yang kita tulis, apakah tulisan kita itu mengingatkan orang pada Allah? Semua yang kita buat, cakapkan video, vlog. Hai guys, apakah yang kita cakapkan itu membuat ingat orang pada Allah? Kalau sudah kita share, kita tak boleh tarik balik, maka kita buatkan pula video permohonan maaf, minta maaf ampun pada Allah, minta izin kepada manusia. Siapa yang tak ada dosa? Tidak ada manusia yang tak berdosa. La taqraba hadhihi syajarah, jangan dekati pokok kayu ini. Fatakuna minaz zalimin, nanti kalau engkau makan pokok buah kayu ini, kau jadi orang zalim. Fa'azallahuma syaitan, mereka digoda syaitan, akhirnya dia silap dan salah. Tapi dia kemudian sedar terhadap semua silap salah, dia bertaubat dan doa. Inilah doa yang paling tua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Minta ampun, minta maaf kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila minta ampun sambil menangis, elok. Ada majlis zikir muhasabah malam Jumat, ramai orang di masjid, datang. Kadang kalau kita zikir sendiri kurang khusyuk, beramai-ramai khusyuk. Kadang bila kita beristighfar sendiri, sembahyang sunat taubat sendiri, kurang hati kita merasa takut pada Allah. Tapi bila kita ramai, datang pembimbing zikir mengatakan, ampunkan dosa kami ya Allah. Keluar dari masjid, bongkak mata merah. Engkau kenapa menangis? Sedih dosa? Aku pun tak tahu. Tengok orang menangis, aku menangis pula. Sebab kita terikut pada orang banyak. Itulah pentingnya lingkungan orang persekitaran kita yang baik-baik. Kalau saya bagi tazkirah di College Agama Islam, biasa. Bagi tazkirah di Fakulti Pengajian Islam, biasa. Bagi tazkirah di Sekolah Agama Islam, biasa. Tapi ada tazkirah di pesawat, luar biasa. Banyak orang menganggap bila dah kerja tak ada hubung kait dengan agama, tazkirah di sebuah syarikat penerbangan, Masya Allah. Tapi sebenarnya kalau kita fikir-fikir, kita renung-renung, orang yang di dalam pesawat terbang itu pasti lebih takut pada Allah Subhanahu wa ta'ala kalau dia berfikir. Tapi kalau tidur tidak. Kalau berfikir, bayangkan besi sebesar ini yang beratnya ribuan ton kilo melayang di atas awan, tak ada tali yang menggantung ke atas, tak pula jejak ke tanah. Makanya ada orang yang tak percaya pada Tuhan, ateis. Kata dia Tuhan tu tak ada. Yang sebelah dia naik pesawat, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha inna rabbil ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu. Kata dia gelak, apalah engkau ni berdoa, Tuhan tak ada, kata dia. Selepas orang yang berdoa ni dia lepaskan tawakal pada Allah, dia pun tertidur. Tiba-tiba pesawat mengalami satu goncangan di atas. Tiba-tiba saja 5, 10, 100 meter terhempas ke bawah. Yang dah berdoa tenang kerana dia dah serah pada Allah. Yang kata tak ada Tuhan tadi, dia terkejut. Apa kata dia? Oh my God. Rupanya dalam hati paling kecil ada Tuhan di dalam. Jadi sesungguhnya orang yang kata tak ada Tuhan, bila pesawat belum terbang, bila dah terbang terkejut, hati dia malu-malu, dia katakan Tuhan tu ada. Suatu ketika sahabat saya di Al-Azhar Kahirah Mesir sampai di Kahirah. Kata dia, saya dari Pekanbaru Riau ke Jakarta. Sampai di Jakarta, yang di sebelah saya tu, oh perempuan sombong bukan main. Dari mana engkau tahu sombong? Dia tak ada cakap dengan aku. Rambut dia merah, kuning, hijau, kelabu. Lalu kemudian dia pun macam-macam.
Tiba pesawat itu, kata dia, di atas itu terhempas. Maaf cakap, dia peluk aku. Selepas dah pesawat tenang balik, dia pun balik lepas. Barulah dia tanya, awak nak ke mana? Jam nama siapa? Rupanya orang akan angkuh sombong, tak percaya Tuhan, tak hormatkan manusia, kerana dia merasa hidup boleh sendiri. Orang ini disebut dengan ana, saya, ananiyah, saya, aku. Tapi manakala dia terhempas, manakala dia terjatuh, disitulah dia sadar bahwa ada dua tempat dia mengadu. Pertama Allah, yang kedua manusia. Maka kita mesti jalin hubungan baik ini, hablum minallah dan hablum minannas. Hubungan sesama manusia mesti baik. Bila ada tazkirah datang. Saya tak kuat nak datang dengar tazkirah Ustaz Somad. Datang, duduk, dengar, diam. Mengantuk, rahmat. Alhamdulillah, ada air minum. Ada air minum, tak ada air minum, tujuan kita adalah mendengar tazkirah. Hati kita ni kering, maka basahkan dia dengan mendengar bacaan Al-Fatihah, basahkan dia dengan zikir la ilaha illallah, sampai dia kering, tak pernah basah, mati. Akhirnya, Masya Allah, jazakumullah khairan. Man ahsana ilaikum, siapa yang berbuat baik kepada kamu, fakafi'uhu, balaslah. Fa illam tajidu, kalau kamu tidak mampu membalas, doakan dia. Semua yang sudah bertungkus lumus membuat kebaikan-kebaikan sehingga kita boleh bersama, saya sampaikan tazkirah, mudah-mudahan panjang umur, sehat badan. Yang belum ada istri, cepat berjumpa dengan jodohnya. Banyak yang belum nih. Apa yang membuat kita cemas dalam hidup? Sebab kita tak percaya. Kenapa orang 200-300 orang duduk dalam pesawat, masuk ke pesawat terbang, dia duduk, dia pasang seat belt, lepas itu dengan tenangnya dia terbang, padahal dia tak tahu siapa pilot, co-pilot yang ada di hadapan. Kenapa dia tenang? Kerana dia percaya. Saya alhamdulillah lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok, kadang terbang sehari sampai 2-3 kali. Belum pernah lagi saya ketuk pintu pilot, saya nak tanya, boleh saya tengok lesen awak? Awak ke sedang sihat? Tak ada mengantuk? Kenapa saya tenang dalam pesawat? Kerana saya percaya. Kenapa orang gelisah saat hidup? Kerana dia tidak percaya. Percaya itu dalam Islam namanya iman. Jadi nampaknya manusia ini lebih banyak beriman kepada pilot daripada kepada Allah. Beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah yang akan mendatangkan ketenangan batin. Tapi kadang hati kita ni berbolak-balik, maka kita perlu istikharah. Kamu, saya nak menikah Ustaz Somad, dah istikharah? Alhamdulillah sudah. Berapa orang calon bakalnya? Ada 3 Ustaz. Macam mana nampak dalam istikharah? 3-3 nampak. Belum lagi. Ma khaba man istakhara, tak akan sia-sia orang yang istikharah. Wa ma nadima man istasyara, tak akan menyesal orang yang mahu meminta pendapat orang lain. Dulu kita ni bila ada apa-apa bertanya ke ayah, bertanya ke ibu, bertanya ke abang, bertanya ke akak, bertanya ke adik, bertanya ke ulama. Sekarang dia tidak tanya pada siapapun. Dia tanya pada siapa? Tanya pada Google. Fas'alu ahla zikri. Kalau engkau tak tahu, tanyalah pada orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun, kalau kamu tiada pengetahuan tentang agama Islam. Orang sekarang bila kereta dia rosak, dia bawa ke tempat betulkan kereta. Kalau handphone dia rosak, dia bawa tempat betulkan handphone. Tapi kalau agama dia rosak, dia tak faham, dia betulkan sendiri.
Bila ditanya, kenapa engkau tak tanya pada ustaz? Kenapa engkau tak tanya pada ulama? Ustaz manusia, ulama manusia, aku pun manusia, maka kami sama. Sedangkan pengetahuan tentang dunia berbeza, apalagi tentang agama. Saya pun dalam masalah-masalah agama, saya bertanya kepada Habib, bertanya kepada ulama. Saya tak jawab sendiri, walaupun saya tahu. Kenapa? Karena mungkin hati saya condong kepada sesuatu, dan saya menjawab tidak objektif, tak sesuai dengan kaedah agama. Kita bertanya kepada orang lain, pisau tak dapat memotong kepala pisau. Pisau ada kepalanya. Siapa yang membentuk kepala pisau? Pisau lain. Itulah maknanya kita perlu nasihat orang lain. Kadang-kadang kita bagi nasihat, tapi hati kita keras. Saya kalau jumpa ulama, apa kata saya? Doakan saya, bagi saya nasihat. Begitu juga saya beberapa jumpa ustaz di Brunei Darussalam. Ustaz Somad, tolong bagi saya nasihat. Qul amantu billah tsumma istaqim. Katakan aku beriman kepada Allah, istiqomahlah. Istiqomah inilah yang membuat kita sembahyang subuh, duha, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, qabliyah, ba'diyah, tazkirah maghrib ke isya, tazkirah subuh, ada pula iktikaf malam. Apa guna ini? Ini adalah supaya kita kuat dalam perjalanan panjang. Ustaz Abdul Somad, kalau private jet, dia hanya boleh terbang 3 jam non-stop. Lebih daripada itu dia mesti turun. Maka Ustaz Abdul Somad mesti hitung kira dari Bandar Seri Begawan ke Pekanbaru lebih tak 3 jam. Oh, kita mesti tanya dulu pada orang yang tahu. Kita tak boleh agak-agak. Kita agak kurang, rupanya lebih. Berhenti dia tengah jalan. Apa maknanya? Bahwa ada pengetahuan tentang suatu ilmu bidang. Keilmuan itulah yang akan menerangi suatu jalan kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi orang yang tidak tahu, gelap itu boleh menjadi terang, maka akan gelap selamanya. Tapi ternyata ada lampu, ada lilin, ada pelita yang boleh menerangi jalan. Maka kalau kita bekerja di suatu tempat, tempat bekerja itu peduli kepada agama, kita tinggal di suatu kerajaan, kerajaan itu peduli pada agama, itulah nikmat yang sesungguhnya. Sebab nikmat-nikmat yang lain, saya kadang dapat WhatsApp, Ustaz Somad, apa hukumnya sembahyang di toilet? Awak nak cuba-cuba ilmu saya kah? Apa makna ni? Kamu siapa? Saya ni bekerja Ustaz Abdul Somad. Supervisor saya tak bagi saya izin sembahyang. Sebab kata dia time is money. 5 minit adalah wang. Jadi macam mana kamu sembahyang? Saya ambil kain di tempat toilet tu, maka saya hadapkan ke kiblat, di situ saya sembahyang. Kata saya, cubalah tengok kalau tak ada najis, ad-darurat tubihul mahzurat, daripada tak sembahyang sama sekali. Maka kadang kita tak menganggap ini nikmat, tapi ini nikmat luar biasa. Television ada acara agama, malam-malam, subuh-subuh, pagi-pagi penuntut-penuntut baca Quran, semua mengingatkan kita pada Allah Subhanahu wa taala. Inilah nikmat yang besar. Kadang orang karena dia tengok tiap hari, dia sangka itu tak nikmat. Sama macam orang yang ada di Makkah, karena tiap hari lahir di situ, besar di situ, dia anggap Ka'bah itu tak nikmat. Tapi bagi kita yang jauh, menengok itu luar biasa. Sama macam orang yang ada di Kaherah, menengok piramid Sphinx, itu kata dia biasa saja. Setahun, 2 tahun belajar, manakala cuti balik ke kampung. Sampai ke kampung ditanya orang, engkau pernah ke Sphinx dengan piramid? Banyaklah cerita. Rupanya belum pernah. Sebab apa? Sebab tiap-tiap hari dia tengok. Jadi yang tahu bagaimana kita di sini boleh mengingat Allah, di tempat kerja, office, di kerajaan tempat kita duduk tinggal, Melayu adalah Islam.
Melayu tanpa Islam hilang me-nya, tinggal layunya saja lagi. Maka bersyukurlah satu hembusan nafas kita boleh katakan aku orang Melayu, dan saat itu kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jauh berjalan banyak ditengok, lama hidup banyak dirasa. Cubalah kita berbual-bual, sembang-sembang dengan saudara-saudara kita, sedarlah kita betapa susahnya menjalankan agama di beberapa tempat. Maka nikmat ini kita syukuri dengan melaksanakan semua yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, jauhi semua yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang menyelamatkan kita. Sampai bila? Bukan sampai pensiun, bukan sampai berhenti kerja, sampai akhirnya malaikat maut datang mencabut nyawa, dan saat itu kita dalam keadaan husnul khatimah, dan kita saat itu mendapatkan kebaikan-kebaikan. Banyak setengah orang menganggap engkau tak sembahyang ke masjid. Aku busy, aku sibuk lah, nantilah dah agak-agak tua sikit ke masjid. Dia tak tahu malaikat maut dah sampai Jerudong. Dia tak tahu malaikat maut dah landing. Dia tak tahu malaikat maut datang tidak melihat IC bila kau lahir. Bila sampai masanya, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kenapa engkau belum sembahyang ke masjid lagi? Kenapa belum baca Quran lagi? Rasa-rasanya sihat lagi. Nantilah udah agak-agak demam, sakit, diabetes, gula jantung, asam urat, asam lambung, asam pedas, asam lemak. Allah Ta'ala kadang bagi orang sakit tak mati-mati, tapi ada orang sihat terus saja mati. Berapa banyak orang yang dikhawatirkan oleh doktor. Oh, kalau menengok penyakit macam ni nampaknya tak ada harapan kesembuhan. Tuan balik ke rumah, puan bagi makan, tidur. Ini nampaknya tak ada. Sampai saat ini masih hidup. Doktor yang bagi tahu tu pula dah mati duluan. Mohon maaf doktor, jangan sakit hati. True story. Begitulah kehidupan manusia. Jadi jangan berharap pada yang sehat, jangan putus harap bagi yang sakit. Jangan bangga pada yang belia, jangan putus asa pada yang tua. Ini kadang kita tengok orang tua, saya ini dah tak ada harapan lagi Ustaz, nampaknya saya nak mati. 5 tahun tak mati-mati. Tapi berapa banyak pula orang yang belia, lupa. Tapi saat lupa itulah datang. Ingat, orang jatuh kerana batu-batu kecil. Orang jatuh kerana kulit pisang. Jarang orang jatuh kena batu besar. Sebab batu besar dia tengok takkan mungkin jatuh. Tapi batu kecil lah yang membuat orang akan jatuh. Jangan sampai kita jatuh. Kalau jatuh di dunia terluka ada obatnya. Tapi kalau sampai jatuh dalam perbuatan maksiat, terjerumus pada perbuatan yang melalaikan, dunia ini adalah tempat bukan kampung halaman kita. Kampung halaman kita yang abadi nanti manakala kita dijemput Allah Ta'ala dengan satu kalimah jemputan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai orang yang jiwanya tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah engkau menghadap Allah dalam keadaan Allah ridha, dan engkau ridha menghadap Allah, Allah meridaimu. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hambaku yang baik-baik. Wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surgaku. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang dijemput Allah Subhanahu wa taala. Mutmainnah. Berapa jiwa manusia itu? 1, tapi sifat dia 3. Yang pertama, ammaratum bisu, nak buat jahat aja. Kalau kita bicara dengan dia 5 minit, minit pertama tu yang baik, masuk minit kedua hantu, setan, iblis, pontianak semua. Tapi ada lagi satu nama sifatnya lawamah. Lawamah ini baik ada, tak baik pun ada, dua-dua ada. Ayo kita mengaji, ayo. Ayo kita mabuk, okey. Ayo buat maksiat, okey. Ayo kita pakai narkotik, haram. Kita sesama haram, sesama bagi tahu narkotik ni haram. Aku yang bayar, boleh juga. Ini namanya lawamah.
kita tinggalkan ammaratum bisu, kita tinggalkan lawamah, kita berpindah kepada high quality. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang. Ketenangan itu adalah dengan memperbaiki hubungan dengan Allah. Hablum minallah, sembahyang, puasa sunat, baca Quran. Hablum minan nas, silaturahim, jangan dendam, jangan bermusuhan, jangan ghibah, jangan namimah, jangan cakap kasar, jangan singgung perasaan orang. Bila dipukul pipimu sakit, begitu juga pipi orang. La yu'minu ahadukum, kamu belum beriman, hatta yuhibba li akhih, sampai kau sayang kepada saudaramu, ma yuhibbu li nafsih, sama macam sayang pada diri sendiri. Saya dimaklumkan Ustaz Samad nanti bagi tazkirah 30 menit dari pukul 3 ke 3.30. Sekarang dah 3 hampir 3.5. Ini nampaknya tazkirah delay namanya. Itulah yang dapat saya sampaikan pada kesempatan ini. Kesimpulannya adalah menjadi hamba Allah yang bertanggung jawab. Dari mula telinga, mata, cakap, pikiran, langkah kaki, keputusan, bertanggung jawab pada Allah, bertanggung jawab pada ayah, bertanggung jawab pada ibu, bertanggung jawab pada istri, bertanggung jawab pada suami, bertanggung jawab pada anak, bertanggung jawab di hadapan Allah, di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini last tazkirah. Maksud last ni bukan lepas ni mati. Mati pun kita tak tahu juga. Tapi dari mulai sampai hari Rabu malam Khamis, sampailah hari ini Isnin, inilah tazkirah yang last sekali. Sebab lepas ni akan siap-siap balik nanti malam bersama Royal Brunei. Ustaz tahu dari mana? Saya baca dari tadi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apakah kita akan berpisah Ustaz Abdul Somad? Tidak berpisah. Sebab apa? Kita selalu bersama dalam doa. Orang beriman tak pernah berpisah. Apakah kita berpisah dengan Nabi Muhammad? Tidak. Sebab kita katakan kepada dia, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tapi kami tak ada kata itu dalam sembahyang. Assalamu alayka ya Ustaz Abdul Somad. Ada sebut saya. Mana ada dalam sembahyang? Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Sesiapa saja yang soleh, maka masuk dia ke dalam. Doakan supaya kita semua menjadi hamba Allah yang soleh. Itulah yang dapat saya sampaikan. Ada kata saya menyinggung perasaan tak berkenan di hati, saya mohon maaf. Man kasura kalamuhu kasura saktuhu. Siapa yang banyak cakapnya, dialah yang paling banyak dosanya. Maka saya yang banyak dosa ni, saya minta ampun, minta maaf. Aku lu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Saya balikkan kepada moderator. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Untuk niat yang baik, saudara kita, rakan kita Tuan Saiful Jazmi Haji Samsudin dan anak kaki tangan Muhammad Rafiuddin bin Awang Muhaimin yang sekarang berada di ICU, baby Muhammad Zaigan Muzaffar bin Muhammad Faizul Afid yang berumur 8 hari di ICU. Semua saudara kita yang sakit mudah-mudahan disembuhkan, disihatkan Allah, dibagikan segala kebaikan, istiqamah dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Syafi, engkau yang maha menyembuhkan. Ya Kafi, engkau yang maha mencukupkan. Ya Mu'afi, engkau yang maha menyihatkan. Ishfi mardana, sembuhkan, sihatkan saudara kami ya Allah. Shifaan ajilan la yughadiru saqaman birahmatika ya arhamar rahimin. U'idzukum bikalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lammah. Kami berlindung kepada engkau dari segala gangguan jin dan manusia ya Allah. Rabbana taqabbal minna a'malana
terima segala amal-amal kami, wa tammim taqsirana, sempurnakan segala kekurangan kami, waj'alna minal mutahabbina bijalalik, jadikan kami bersaudara karena Engkau ya Allah. Azillana tahta zilli arsyika yauma la zilla illa zilluk, bagi kami naungan di padang mahsyar, pada saat itu tak ada tempat bernaung kecuali arasy-Mu ya Allah. Allahumma sahih ajsadana, sehatkan badan kami, wa qawwi imanana, kuatkan iman kami, waj'alna minar rasyidin, jadikan kami orang yang berhati lurus, berpikir lurus, berkata lurus, beramal lurus. Ihdinas siratal mustaqim, berikan kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang pernah Kau berikan kepada mereka. Minan nabiyyin, nabi-nabi, was-siddiqin, orang yang benar, wasyuhada, orang yang mati syahid, wassalihin, orang-orang yang saleh. Rabbana fir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali abaina, ayah kami, wali ummahatina, ibu kami, wali azwajina, pasangan hidup kami, wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami, wali man hadarana, semua yang hadir di majlis ilmu ini ya Allah, wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, saudara kami yang sudah mendahului kami dengan iman. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ja'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina, jadikan akhir kalam kami manakala ajal kami tiba, kalimah yang keluar dari lisan mulut kami, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita, rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra